إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا لروح مؤلف هذا الكتاب، وخصوصا لروح شيخي وأستاذي، وخصوصا لروح جدنا الشيخ محمد. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. اهدنا الصراط المستقيم. المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استودعناك ما علمتناه فاردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسناه يا رب العالمين. اللهم ألهمنا علما نعرف به أوامرك ونعرف به نواهيك وارزقنا اللهم بلاغة فهم النبيين وبسط حفظ المرسلين وسرعة إلهام الملائكة المقربين، وأكرمنا اللهم بنور العلم وسرعة الفهم، وأخرجنا من ظلمات الوهم، وافتح لنا أبواب رحمتك، وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دستوركم يا أهل الدرك يا أهل الباطن يا أهل النوبة يا أهل النور. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونواهيك وارزقنا فهما نعرف به كيف نناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. قال الشيخ المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. باب الاستعانة بالنجار والصناع في أعواد المنبر والمسجد. Bab yang ke-64 di dalam Sahihul Bukhari ini, Al-Imam Bukhari Muhammad bin Ismail Al-Bukhari menyebutkan tentang bab minta pertolongan dengan najjar. Minta pertolongan dengan najjar, tukang ukir. Najjar ini tukang ukir. Jadi abahnya Datu Kalampayan tu كان نجارا. Abahnya sidin najjaran, hindian. Nah, jadi najjar ini ahli ukir. والصناع ahli bikin sesuatu. Macam itu. Sunna ini kan bisa maulah-ulah nih. في أعواد المنبر, pada kayu yang dibikin untuk beulah mimbar. Di mimbar itu ini kan tulisan الله لا إله إلا هو الحي, macam-macam tulisannya. Nah, lalu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang gulam yang bisa maulah ngitu. Lalu Nabi kita ni minta kepada salah seorang untuk dibikin mimbar masjid baukir ngitu. Nah, حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز عن أبي الحازم عن سهل قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus seseorang utusan kepada perempuan. Anu, an muri ghulamakin najjara ya'mal li a'wadan ajlisu alaihinna. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini mengutus kepada seorang perempuan bahwa perempuan ini diperintahkan, muri, jar Nabi kita, suruh ghulamaki, budakmu, ghulammu, an-najjar, nang bisa memahat, nang bisa maukir ngitu, ya'malu li, yang inya tadi maulahakan untukku kayu, a'wadan ajlisu alaihinna, nang aku duduk kaina waktu khutbah di situ. Ulahakan, jar Nabi kita. Nah, diulahakan ai lagi pian oleh nang seorang ghulam nih. Nah, jadi itu namanya mulai bahari deh pian, nang apa namanya, mimbar nang baukir itu mulai zaman Nabi ada deh. Nah, jadi ahli ukir itu mulai zaman dahulu deh. Haddatsana Khalladun qala haddatsana Abdul Wahidi ibnul Aimani an abihi an Jabirin anna imra'atan qalat, bahwasanya ada salah seorang perempuan berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ala aj'alu laka syai'an taq'udu alaihi?" Wahai Rasulullah, ala, handakkah pian? Handakkah bahasa kitanya? Ala, perhatian bahasa kitanya tuh kan. Nah, handakkah aj'alu laka, aku ulahakan, aku bikinakan untuk sampian, wahai Rasulullah, syai'an, akan sesuatu. Maksud sesuatu itu kan mimbar. Nah, mimbar nang taq'udu alaihi, nang sampian duduk di situ waktu khutbah, handaklah ulun ulahakan nang kaya itu. Kanapa? Jadi ujar Nabi kita, ujar laki-laki, ujar bibini ini, "Fa inna li ghulaman najjaran." Ulun ada bisi budak, bisi budak najjaran, inya ahli ukir. Nah, pian handaklah kuulahakan nang kaya itu? Kaina aku menyuruh budakku tu maulahakan. Jadi ujar Nabi kita, "Qala in syi'ti," mun ikam handak, fa amilatil mimbara, maka perempuan itu maulahakan mimbar. Jadi ujar Nabi kita, mun ikam handak, magaha. Jadi bibini ini betawar lawan Nabi kita handak maulahakan mimbar sidin. Jadi ujar Nabi kita, mun ikam handak maulahakan, maraha. Lalu disuruhnya oleh bibini ini ghulamnya itu maulahakan mimbar tadi. Nah, jadi ini hadis menceritakan tentang bulihnya. Jadi diambil kesimpulan daripada ini hadis tadi, bahwasanya bulih. Nah, bulih kita itu meminta pertolongan lawan najjar, lawan orang ahli ukir untuk maukir mimbar. Umpamanya masigit kada diisi mimbar, kayunya jadi. Kada baik papan segi ampat saduang kutak napa kah? Kedudukannya kutak waga. Nah, jadi supaya bagus, supaya lihatannya berpengaruh, disuruh maulahakan. Satu, bulih nang itu. Yang kedua, al-istina'atu bis-sana'i fi bina'il masajid wa ma tahtajuhu. Bulih kita itu minta pertolongan dengan tukang, sona itu tukang. Nah, untuk membangun masjid dan apa yang kita perluakan di dalam ulah nitu. Jadi ulah rumah wai magen aja. Nah, jadi hadis ini mencakup bulih kita tu minta pertolongan lawan orang nang kita tu kada bisa minta ulahkan. Lagi hal kada bisa. Jadi sikung tatak papan, pakui. Nang kaya itu bisa ai, cuma nang wihal nang hagat kada bisa. Nah, suruh nang ahli tadi. Nah, itu matai. Bulih yang itu. Nah, nang katiga, faidah ini hadis, istihbabu khutbatil jumu'ati wal idaini alal mimbari iqtidaan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini memberi faidah bahwasanya sunat khutbah Jumat dan hari raya fitrah dan Idul Fitri itu berdirinya di atas mimbar. Nah, kanapa? Karena umpat lawan Nabi. Nabi kaya itu jua, jar surang ulah ai jua. Nah, itu. Kamudian yang kaampat, at-taqarrubu ila ahlil fadl bi amalil khairi. Mendekat kepada orang nang punya keahlian dengan kebaikan tadi. Nah, jadi betawar biasa kitanya. Ulah, maulahkan hakun lah. Atau kita tadi baparak, ikam hakun lah maulahkan gitku kaya ini, padah kaya itu. Nah, itu faidah yang diambil dengan satu hadis Nabi kita tadi. Nah, jadi makin aja itu kita kada bisa betakun lawan orang nang bisa. Nah, kemudian hadis selanjutnya faidah orang nang baulah masigit. Nah, ini ada, jadi mun banyak bisi duit nyaman aja tu. Nang alihnya ni handak ulah masigit kada kawa. Kada kawa, duitnya dede. Nah, lalu napa hadisnya? Babu man bana masjidan. Imam Ghazali, Imam Bukhari menyebutkan dalam kitab sini bab orang nang baulah masjid. Nah, ini wahini urang maulah masigit balumba-lumba tu. Wah, halat dua depa umpamanya masigit deh. Nya sugihan. Umpamanya ni napa sih, pamisi lagi. Nah, kita tatatai masigit. Nah, lalu kanapa kana mandangar faidah ngini, Bang? Kisahnya kira aja, Bang. Haddatsana Yahya ibnu Sulaiman, haddatsani ibnu Wahbin, akhbarani Amrun, anna Bukairan haddatsahu anna Asim ibn Umar ibni Qatadah haddatsahu annahu sami'a Ubaidillah al-Khawlani au al-Khawlaniyya annahu sami'a Utsman ibni Affan yaqul an qaulin nasi fihi hina bana masjidar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi menceritakan ujar Imam Bukhari akan aku oleh Yahya bin Sulaiman. Sulaiman ini dikisahkan oleh Ibnu Wahab. Wahab ini mendengar kabar daripada Ammar bahwasanya Bukairin, Bukair ini salah seorang sahabat menceritakan lawan sidin, anna Asim, bahwasanya Asim bin Ammar bin Qatadah menceritakan akan dia bahwasanya dia mendengar Ubaidallah Al-Khawlani, Ubaidallah Al-Khawlani mendengar daripada Utsman bin Affan. Utsman bin Affan berkata, inda qaulin nasi, di ketika bepandiran manusia, fihi, padanya, hina bana masjidar Rasul, innakum aksartum. Jadi waktu Utsman maulah masjid Nabi itu, ya, menggenali Nabi, masjid Nabi itu tahun 30. Nah, jadi tahun 30. Jadi tahun 30 menurut kaul nang masyhur itu Rasulullah sudah wafat deh. Lalu digenali oleh Utsman bin Affan masjid tadi. Lalu urang bapandiran. Nah, jadi ujar urang, innakum aksartum, bahwasanya kamu itu memperbanyak daripada masjid nang sudah ada. Biasa kitanya beluas. Nah, jadi wa inni sami'tu nabiyya yaqul. Jadi inda qaulin nasi hina bana masjid Rasul innakum aksartum, bahwasanya kamu itu aksartum, memperbanyak oleh kamu. Banyak, arti buhanmu ini banyak banget. Nah, wa inni sami'tu Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku, jar Utsman bin Affan, mandangar langsung Rasulullah berkata, man bana masjidan, barang siapa maulah masjid. Qala Bukairun, hasibtu annahu qala yabtaghi bihi wajhallah, banallahu lahu mislahu fil jannah. Jadi ujar Nabi, Utsman berkata nih, makanya Utsman menggenali itu gua itu, maulah masjid nih. Nah, lalu ujar Nabi, barang siapa membikin masjid, banallahu lahu mislahu fil jannah. Allah Ta'ala ulahakan bagi orang nang maulah masjid tadi seumpama masjid nang dia ulah itu dalam surga. Wah, faedahnya tuh ganal banget. Nah, jadi imbah kaya, cuma ujar Bukair, yabtaghi bihi wajhallah. Sayugianya waktu maulah nitu niatnya adalah karena Allah Ta'ala, bukan bagak. Tabila niatnya hagan bagak, nah itu kada pacang tabuat dalam hadis ini. Sampai-sampai berkata pian salah seorang ulama, Ibnu Zauji, Man kataba ismahu alal masjidi alladzi yabnihi kana ba'idan minal ikhlasi. Orang yang maulah, menulis ngarannya di masjid nang diulahnya, ulah masigit, Mujib ulah masigit, imbah diulah soalnya Masjid Mujib. Itu ujar Ibnu Jauzi, ba'idan minal ikhlas, jauh banget daripada ikhlas. Nah, itu kisahnya wayah itu. Di zaman, di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah ada salah seorang sugih. Sugih datang kepada salah seorang ulama besar, betakun, "Wahai Syekh, ulun ni handak ulah masigit, kaya apa?" "Baik," jar sidin. "Nah, cuma, wahai Syekh ai, tabila imbah ulun maulah tu, kena ulun andaki ngaran ulun situ. Kaya apa?" Ujar sidin, "Mun ikam mati, lalu cabut urang ngaranmu tu kaya apa jua? Ikam ni imbah maulah, ulahmu, andaki ngaranmu. Nah, kamudian pas ikam mati, cabut urang ngaranmu, hakunlah?" "Dihindak aku," jar. Nah, baik itu jar sidin, ikam tu kada ikhlas baulah, kada gen diulah. Duitnya aja bariakan ka lain. Tu masigit nang buruk tu baikii gitu kang. Kada gen ngaranmu buat. Ha, berarti ngalih banar tu. Iya mai. Mun isi duit kada gen masigit iham. Ngaran urang aja tulis handak. Nah, kaya Masjid Umar bin Khattab. Pada Umar bin Khattab kada ada, kada maulah di tu di Malaysia ya, tulisannya Masjid Umar bin Khattab. Umar bin Khattabnya kada suah ke Malaysia, cuma ada masjidnya. Anu kita ini Masjid Abu Sufyan. Ya lo jua. Nah, kada ada, kada Abu Sufyan suah ke sini. Cuma masjidnya ada. Masjid Baiturrahman. Ya sikung masjid ngaran surang diulah. Ha, ni urang ni maulah masigit surangan, lalu andakinya ngaran situ, ngarannya. Nah, itu nang maulah kada ikhlas tu pian. Nah, lalu pahaman ini hadis, barang siapa maulah masjid, lalu urang tadi imbah maulah, maulahnya nani karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala ulahakan lawan sidin tadi satu tempat nang kaya itu jua ganalnya dalam surga. Nah, berarti pahaman ini hadis menunjukakan urang itu pasti masuk ke dalam surga. Untung bangat pian nang sugih-sugih itu. Ulah masigit, ina-ina ulah pulang sana. Itu tahun kena sebelah sana pulang boleh. Itu ganal lawan halus sama pian. Aku ja maulah masigit halus ja, muat 10 ja urang, muat 40 ja. Tapi lebih pada 40 kada kawa lagi deh. Nah, ulah kaya itu pian. Nah, kaina pas ganali urang tatap ai inggit pian tadi tabuat situ jua. Nah, makanya masigit BHG itu kan kaya masigit Karias tu, halus ja asalnya wayah itu. Ya, masjid taklim tu kan, itu asalnya masigit situ. Nah, lalu karena diganali kada muat manusianya babanyak, urang kawinan tarus jua. Banakan, banakan, banakan. Kada muat, lalu dialih urang ka sana, diganti lawan Majelis Taklim Nurul Ibadah, nah, alih ka sana. Nah, masigit mana, masigit buruk. Situ loko buruk loko sana itu. Buruk di Pakacangan, buruk halus ja. Ulah urang karena kada muat, ulah urang masjid raya. Ganal situ. Ngitu tatap ai halus. Wahini ganal urang pulang. Nah, jadi siapa nang maulah masjid ganal atau halus, niatnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas mengharap keridaan Tuhan, maka orang itu, ujar Rasulullah, diulahakan wadah nang kaitu jua dalam surga. Berarti isyarat ini hadis apa? Orang itu akan masuk ke dalam surga. Nah, jadi mudah-mudahan dengan berkah dua buah hadis ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan berkah bulan Sya'ban, nang bulan Rajab, dan bulan Rajab, Sya'ban, Allah Ta'ala sampaikan kita kepada bulan Ramadan, dan mudah-mudahan dengan dua buah hadis ini Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita seberataan mendapatkan rahmat daripada Allah, barakah daripada Allah, syafaat daripada Rasulullah, rezeki yang halal luas dan berkah, mati dalam keadaan husnul khatimah, la haziniyah wa ala niyatin salihah wa ila ma nawa bi aslafuna salihun, ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. اهدنا الصراط، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أبا فاطمة. السلام عليك يا جد الحسن. السلام عليك يا جد الحسين. السلام عليك يا جدة زينب. السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن. السلام عليك يا أم الحسين. السلام عليك يا أم زينب. السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد. السلام عليك يا أم الفاطمة. السلام عليك يا أم رسول الله. السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهب. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. السلام عليك يا أبا الحسن.